Hey, salamat. Pogi, di ko naman makita kung saan banda. Eto, oh. Wow. Yan, nagsuplada mo bangak. Aywan gayam sinata kaduam. Tay? Apay a? Agbalin ata lang ti arugekon. Nagsuplada mo di maysa. Ay, madi nga agbalin. Apay nga madi agbalin? Madi nga talaga agbalin, Franz. Ampay kunam. Ampay met, Andres. Success! Nasobraak sa met nangan, di malem di kadaduna tay. Oh, yeah. Sana all. Hoy, Andres, papanam? Paano ko makitaan no talibaak? Nice. Apay nga apanam suna? Dala ko madamag kaniana. Nagimos laki ti gaturadin. Nagimos ta pinagpangpangammon, Andres. Siak, kalkalpasko nagbawas. Nasobraak sa nakipalanit di malemay. Bukis ti sabam, madultulat ka sa amin kini Jaron. Kiisu garud nangisungsong kaniak jay. Apay, aduan dada jay. Apay madidak ni Yaban. Kaadu a, adda lechon, estofado, menudo, kilayen. Nice. Sug kami. Nagsayang ay, naikabis tao a. Bigat, adda manen, birthday ni Jerry. Timbriankayo no kuan ni Baak. Yeah, boy. Sige, baga mata. Ikaw, dilakan. Ta, apanak pa ni Baak. Ukis ti sabam, pati supot, kinnammaw. Sumurtak, umulak wa kitoy. Kasanto nga ginanam na plastic. Sayang mo. Ukis ti sabam, intan. Karag, gimos na ta. Pa mo ni Baak toy. Hey, yun, dito na eh. Tana. Pintas atoy motoray. Napimpintas atoy nakasakay. Yeah, boy. Andres! Sino atoy? Perte ka, Andres, kaduam pay ni Franz. Awan, kay kala makita. Sana all. Nandiyan ta, Franz. Pintas siya. Wen, Andres, pintas. Agbalin a rugaen. Kada maaga-maaga ni Baak, no pumasaka. Baak. Agbalin nga rugaen. Hindi. Di bagbagana. Mabalin na ka kano a rugaen. Sino? Siya? Ay, hindi. Ako. Siyempre, siya. Ay, hindi. Mahal ko pa buhay ko. Oh, nangigmo aja bagana, Franz. Mahal na pay kano aja buhay na. Sus! Huwag kang mag-alala. Hindi man kita mabigyan ng magandang buhay, bibigyan naman kita ng magandang lahi. Anong klaseng lahi? Bisiro? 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 Oo, hindi ka magsisisi. Ngayon pa nga lang na nakita kita, nagsisisi na ako. Dati ka bang adik? Una yung Franz, adik ka kalo. Yan. Dati yun, ngayon hindi na. Baak, sino yan? Ang pogi naman niya. Oh, Angie, narinig mo yon? Gwapo daw ako, sabi ng kasama ni Baak. Hindi naman malabo yung mata mo, my loves. Talagang pinanindigan, ah. Gwapo naman siya, ah. Eh, salamat. Pogi, di ko naman makita kung saan banda. Eto, oh. Wow. Yan, nagsuplada mo bangak. Aywan gayam sinata kaduam. Tay? Apay a? Agbalin ata lang ti arugekon. Nagsuplada mo di maysa. Ay, madi nga agbalin. Apay nga madi agbalin? Madi nga talaga agbalin, Franz. Ampay kunam. Ampay met, Andres. Ata ti baket ni Baak. Huh! Ata baket ni Baak. Diak la mamati, ata nga tartarkotna ti babai. Oo, girlfriend niya ako. Sana all. Kasanom na alata ba? Siguro binutbutengmo ya. Madi met a, uray saludsodem ken Andres. Agpayso ya, Andres. Diak talaga mamati. Mamatika ken ni Baak, girlfriend na ta. Baak, aalis na ako. Yung pinapaayos pa pala sa akin ni tita. O sige, gusto mo ihatid na kita? Ha? Sige, dyan na kayo. Apay, pinagawidmo metten, Baak? Ay, agpayso, Baak. Girlfriend mo nga talaga ata, a? Wen ngarud, apay nagkulitka? Imbagana lang ni Andresen, imbagana pay. Tapos ibagak pay. Girlfriend mo pay lang met gayam ket. Ha? Siak latta asawaem. Ano, payag ka? Siya na lang daw mapapangasawa mo. Ayoko. Wala akong tiwala sa itsura niya. Sinabi mo kanina, gwapo siya. Tapos ngayon, wala kang tiwala sa itsura niya. Sa una lang pala yun. Habang tumatagal, nag-iiba pala. Ba't ganyan kayong mga babae? Bakit di nyo pa ako diretsahin? Ikaw naman kasi, Myla. Sabihin mo na, diretsahan mo na kasi. Ah, basta, mahirap i-explain. Anong mahirap i-explain? Yung itsura ko o yung pagkatao ko? Parang same lang. Madika met la unay nauyaw, a. Dakes ti nauyaw. Ikaw naman, nagtanong siya eh. Malamang sinagot ko lang. Apay, ania ngamin ti naknakanmo, Franz, a napanka ditoy? Awan ngamin maaramidko diay balay. Ket nakitak ni Andres, birbirokannaka, di summurotak. Kayatmo da ti aramidem? Nia, Baak? Pumanawka ditoyen, istorboka. Nian, kasangsangpetko pay lang, papanawennakon. Agawidka gamin, Franz, istorboka la kaniada. Apay sika, awan pay balakmo agawid, ket nagsabayta unay ditoy. Munaka ketdin, adda pay aramidek ditoy. We, bahalaka, ittakayon. Alisakon. Ukis ti sabana nga Franz, pigsa nga talaga tamanan. Amin makaam-ammona nga babai, kayatna ket mapangasawana nga dagusen. Sika, Andres, ania pay la kakuaem ditoy? Kabantayankayo, a. Baka adda aramidenyo nga madise. Ukis ti sabam, ket pumanawka ngarud ditoy, a. Kasano ngarud maka-score? Sige man laeng, pagbigyankayo. Okay, sulitemon. Back for three! Woo! Di, salat. Loko-loko din si Kuya Andres, no? O, paano yan? Wala nang tao. Yung balbas mo, Bak, nakakakiliti. Bango mo, ah. Oh, yeah.